Quiero un trago. No tenías nada más caliente. Para parecer mexicano, no habla como uno. Eso es porque no soy mexicano, compadre. ¿De la Iberia? ¿Es español? Apache, no te jode. Claro que lo soy. Y tú, un mexicano, por la cuenta que me trae. ¡Oh, ándale! ¿Qué se le ofrece? No parece agente de la ley. Eso es porque tampoco soy agente de la ley. Pues se comporta como uno. Ya había visto cazarrecompensas gringos. Incluso vi un cazarrecompensas negro, pero nunca un cazarrecompensas español. Siempre hay una primera vez. ¡Maldito! Ah, el único gringo que me entiende y me va a matar. ¿Para qué? ¡Por pinche dinero! ¿En qué tiempos vivimos? Y Juan, me pagan por capturar a dos mexicanos. Juan, mi pinche compañero, no hacía más que quejarse. Rompimos la cadena, pero al muy maricón le seguía apretando. Así que le quité los problemas de un balazo. ¿Tal que así? ¡Ey, ey, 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 ey! ¡Dije la verdad! ¡No me vayas a matar por error! Lo creo. No me molestaré en darte la espalda comprobándolo. Nunca cometo errores. ¿Siempre hay una primera vez? Aunque cazarrecompensas, mira, las autoridades mexicanas darán muchos besos por José el Español. ¡Mira tu nombre! Mi nombre es Black. ¡Mírela! ¡Es su cara! ¡Ya lo creo, compañero! Esta vez obsequiaremos al señor comisario con una botella de buen tequila con el dinero de la recompensa, claro. Oye, el gringo. Alone on the road, how many nights you trod? How many stars you saw? Far enough, far enough. They want your blood. How many dead you saw? Stars your soul far enough, far enough. Moose, moose, and moth, put yourself. Endure the
¿Sabes? Tienes mucha suerte de que solo no tengas recompensa estando vivo. Porque si pudiésemos entregarte muerto, te juro que estarías hecho un maldito colador. Pues tú cargarías con el muerto, compadre. Pinches gringos. Vienen a México huyendo de las autoridades gringas. Pero les viene mal que los mexicanos vayan al norte. Así quien les entiende, güey. ¡Eh, gringo! ¿Me vas a dar unos azotes en el culo? ¿O qué? ¡Ese también dispara! Deberíamos deportar gringos. Ahora seríamos ricos. Algunas cosas nunca cambian. Antes eras más silencioso. Te sugiero que vuelvas a ponerlo en práctica. Gringo, ¿de dónde eres? De Zaragoza. Pensaba que eras gringo. Zaragoza está en España. ¡Zaragoza está en México! ¡Yo nací allí! ¡Yo acompañé a Madero y a Gustavo cuando hicieron llamar a las armas para la revolución! ¿La llamarían así los colonos? Mira que no lo sepas tú, que te pasas todos los días escuchando a esos malditos intelectuales. Y no te vengas tan arriba que cuando viste los cañones de Valdés huiste de Chihuahua con el rabo entre las piernas. ¡Puto! ¡Yo seguí con vida para llevar la palabra de Madero! ¡Él no dio su vida por la revolución! ¡Por pinches pendejos! ¡Bichos pendejos como tú! ¡Si ni siquiera sabes leer! Discúlpese, o el comisario dispondrá de un gringo y de un mexicano muerto. ¡No te rías! ¡Muy bueno! ¡Discúlpate! Ya te dije que vendrían más. Thank you.
Yourself.